kami ras kata. Tuhan Dibata Bapa kami si lit i Surga, terima kasih kami man bandu. Bas minggu enda, kami keleng lias ate si nemani kami. Terlebih iberekenNdu kesempaten man kami, Tuhan, guna banci kami ras-ras megiken kataNdu ku rumah pertotonNdu enda. Bagi ertoto kami, Tuhan, kerina si muat bagin guna pelaksanaan kebaktin bas minggu enda pe, organ, song leader, Kam ndai si masu-masu kerina, ope reh pemeteh berekenNdu man bana, Tuhan. Terlebih kerna liturgi si bage pe si mbabai kataNdu i bas minggu enda pe. Tuhan tetap si kuasai pusuh peratenna, gelah banci arah kataNdu pe, banci kami, dalanken kami i bas kegeluhen kami. Enda me arapen kami man bandu, Tuhan, iendesken kami kerina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari sibenaken kebaktinta, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si encidahken kecibal kegeluhenta selaku anak Dibata bagi anak danak-danak si mbaru tubuh. I bas kekotenta, arus me kita erpengarapen ku Dibata, gelah banci nggeluh. Mari dage, ras kita rende ibabai organis ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru man manusia si tek man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si njagai kegeluhen manusia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Gelah tuhu-tuhu malem ateku, kupindoken man bandu, ersada min arihndu, sikeleng-kelengen min kam, ersada min geluhndu, dingen ersada ukurndu. Pilipi 2 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan radu ras kita rende nomor 209 ayat si peduaken. Bagi si akuken kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata alu responsoria. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me nande si mpebelin-belin dingen njagai anak-anakna, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Ngaku kami, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si njagai aku i bas kinilangasupenku ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalar i bas kinilangasupen ras kekoten kami. Mari siampeken kerina kinilangasupenta makeken pedahNa alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 440 ayat si pemena ras si peduaken. Mari sialoken padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man bandu kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari, nina, "Ola mbiar, anakku, aminna pe kam kitik dingen la ergegeh bage gaya, Sabap Aku kap si nampati kam. Aku Dibatandu Israel, Aku si engkelini kam. Bujur Tuhan, i bas pergegeh si iberekenNdu. Amin. Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapNa ukurta, e maka rende kita arah ende-endenta nomor 402 ayat 1. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, erpalasken Kitap Kuan-kuanen 17, ayat 17 seh 20. Iogeken kami jenda nari bagenda Kata Tuhan. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut i bas nggejapken kiniseran? Kalak si la rukur ngenca, si njamin utang kalak si deban. Kalak si erngena ate man dosa, ngena atena erbahan perubaten. Kalak si encidah-cidahken kebayakenna, e me si ndarami kiniseran. Kalak si rukur dingen pengeranana jahat, asa ndigan pe la jumpa si mehuli, tapi cilaka. Jenda sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ngaloken kerna Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Ipuji, sembah ras ipermuliaken kami Kam Tuhan, Bapa si Mada Kuasa, si dem alu keleng ate. Bujur ikataken kami man baNdu i bas kerina kuasa ras keleng ateNdu e, si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen kegeluhen kami seh i bas wari Minggu si badia enda. Malem ate kami, meriah ukur kami, Tuhan. Enggo ipuji ras ipermuliaken kami Kam arah ende-enden pujin kami. Ngarap kal kami ibegiken Kam, ialoken Kam jadi sada pujin si tuhu-tuhu si banci mpehagaken Kam i bas ingan si meganjangna, bage pe maba kemalemen ate keriahen i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Kentisik nari pe sura-sura kami ngaloken sada bagin arah KataNdu, erkuasa Kam i bas pusuh perukuren kami, ngerana dage Kam Tuhan arah kemahenNdu, gelah tuhu-tuhu tangkas KataNdu e banci iangkai ras igejapken kami, gelah i bas kami ndalani kegeluhen kami pe i bas wari-wari si reh enda, reh ngasupna kami guna ncidahken keleng ateNdu nandangi kerina senina turang kami. KemahenNdu si nehken KataNdu pe mindo kal kami, gelah Kam tuhu-tuhu si ngkuasai, si ngajari ia, gelah tangkas kataNdu e iturikenna nandangi kami kerina perpulungenNdu. Enda toto ras pengarapen kami, Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi Kata Dibata man banta i bas wari enda, ibuat i bas Kitap Perbahanen Rasul-Rasul 4, ibenaken i bas ayat 32 seh kari ayat 37. Kitap Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 32 seh ayat 37 iogiken kami jenda nari, bagenda katana. Persadan perukuren i bas perpulungen. Kerina kalak si enggo erkiniteken e ersada ukurna dingen ersada pe penggejapenna. La lit sekalak pe si ngatakenca maka erta-erta si lit i bas ia sikerajangenna sisada, tapi kerina iraskenna. Alu kuasa si mbelin isaksiken rasul-rasul e, maka Tuhan Yesus enggo keke i bas si mate nari, janah Dibata mereken pasu-pasuNa si mbelin man perpulungen e. La lit sekalak pe si kekurangen, sebab kalak si lit taneh ntah rumahna idayakenna, janah duitna iberekenna man rasul-rasul, jenari ibagiken rasul-rasul man perpulungen rikutken keperlunna sekalak-sekalak. Bage me Jusup si igelari rasul e Barnabas, ertina anak si nggit nampati. Ia kalak Lewi, tubuh i Pulau Kiprus. Idayakenna tanahna, jenari iberekenna duitna e man rasul-rasul. Terjeng jenda kerna bahan khotbahta enda, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu, salam sehat. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi tema man banta i bas minggu enda, nina ersada ukur, ersada penggejapen. Ersada ukur, ersada penggejapen. Adi ngerana kita kerna kiniersadan, enda tuhu-tuhu lanai bo jadi hal si asing man banta, sebab enggo rusur sicakapken bage pe i bas kita selaku kalak si erkiniteken si nggeluh i bas persekutuan, la banci lang pasti kita ngerana kerna kiniersadan e. Sebab memang kiniersadan e me kerna biak nggeluh kalak si erkiniteken man Tuhan. Janah adi siukur-ukurken pe selaku kita kalak Karo si nggeluh i bas budaya adat, i je pe situhuna kita nai-nai nari i bas kegeluhenta, enggo ipersingeti, enggo iajari kita, uga kin kita nggeluh i bas sada kiniersadan. Seh ku maka kuan-kuanta pe i bas kuan-kuanen kalak Karo, melala je ngerana kerna kiniersadan. Si kuning-kuningen radu megersing ningen, bage pe si ageng-agengen radu mbiring. Enda ngatakenca uga kita situhuna selaku kalak Karo, iajari uga gelah ngasup kita sikeleng-kelengen, saling memperhatikan, saling menerima sada ras si debanna, i bas kita ndalani kegeluhenta setep-tep wari. Janah akap kami, selaku kalak Kristen pe, enda kam situhuna si jadi pesan kerna Kata Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta. Adi ngerana kita kerna Paskah si mbaru denga sirayaken selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, pesan terakhir Yesus pe i bas paksa si e nina, "Sikeleng-kelengenlah kam, bagi Aku engkelengi kam." Berarti ngatakenca bahwa budayanta selaku kalak Karo e adi sipersada ras kinitekenta situhu-tuhuna enda sendalanen i bas kita ndalani kegeluhenta. Ngatakenca, Uga kin situhuna biakta selaku kalak Karo enda, situhuna diperbaharui bage pe ipegegehi arah kinitekenta si enggo tuhu-tuhu icidahken Yesus i bas Ia ndalani kegeluhenna, tuhu-tuhu si banci jadi teladan i bas doni enda. Janah adi sipetangkas pe i bas bahan khotbahta i bas wari enda, enda me si igejapken perpulungen ntah pe jemaat mula-mula i bas paksa si e. I bas bahan khotbahta enda, sidah i jenda i bas ayat 32 nina, "Kerina kalak si enggo erkiniteken e ersada ukurna dingen ersada pe penggejapenna. La lit sekalak pe si ngatakenca maka erta-erta si lit i bas ia si kerajangenna si sada, tapi kerina iraskenna." Ngatakenca bahwa ayat enda uga kin situhuna perpulungen e nggeluh saling memperhatiken, uga perpulungen e saling sisampat-sampaten sada ras si debanna i bas ia ndalani kegeluhenna. Keleng kal tuhu-tuhu atena temanna. Janah si e banci ipetangkas i bas ayat 33 seh ku ayat 37 pe. I je ikatakenna i bas ayat 34, "La lit sekalak pe si kekurangen, sebab kalak si lit taneh ntah rumahna idayakenna, janah duitna iberekenna man rasul-rasul." Ertina i jenda, lit i je rasa saling memiliki sada ras si debanna. Lanai bo lit ia merasa bahwa ia paling hebat, ia paling si jagona, ia si pentarna. Seh ku masalah erta doni enda pe, tuhu-tuhu ipersadana arihna ngatakenca keleng ateku kam nandangi senina turangna. Janah si enda banci kerina jadi perban kai? Enda banci sinin i bas ayat 33, alu kuasa si mbelin isaksiken rasul-rasul e, maka Tuhan Yesus enggo keke i bas si mate nari, janah Dibata mereken pasu-pasuna si mbelin man perpulungen e. Ertina kai? Kiniersadan perpulungen e tercipta arah pengajaren, arah kesaksin rasul-rasul i bas kegeluhenna. Janah uga makana tuhu-tuhu kuasa bage pe berita si isehken kerna rasul-rasul e tuhu-tuhu berkuasa nandangi perpulungen enda banci sinen i bas ayat 31 i jenda ikatakenna, kenca dung kalak e ertoto, megurugur rumah inganna pulung e. Kerina ia dem alu Kesah Si Badia jenari alu ukur si tetap iberitakenna Kata Dibata. I bas paksa si e, e me kerna hari Pentakosta, nusurna Kesah Si Badia. Ngatakenca, kalak si erkiniteken man Kristus, kalak si ngendesken kegeluhenna man Kristus, tek nandangi kekeken Kristus e, la banci lang pasti ibengketi Kesah Si Badia i bas kegeluhenna. E makana kalak si ngaloken Kristus i bas kegeluhenna, pasti ia nggeluh i bas keleng ate e. Si jadi perenungen man banta arah bahan khotbah enda i bas wari Minggu enda. Uga dage kita ndalani kegeluhenta i bas paksa enda. Baru-baru enda kita enggo ngerayaken kerna Kamis Putih, ngerayaken kerna Jumat Agung ntah pe Jumat si Mbelin, seh ku wari kemenangen kerna Paskah i bas minggu si lewat. I bas paksa enda igargari mulihi si e man banta. Buah kekelengen si enggo icidahken Kristus nandangi kita e. Kai dage wujudna? I bas Kamis Putih, i je kita ipersingeti, iajuk uga kita nggejapken keleng ate Tuhan i bas kegeluhenta. Janah i je isehken kerna pedah si terakhir e, gelah ngasup kita engkelengi sinaturangta i bas kita ndalani kegeluhenta. Buahna genduari enggo nge ngasup tuhu-tuhu kita ncidahkenca. Dung kenca wari kemenangen kerna Paskah si enggo irayaken kita, coba siukuri lebe pribadinta lepas pribadi i bas paksa enda. Enggo nge tuhu-tuhu kita menang i bas kegeluhen e? Enggo nge tuhu-tuhu kekelengen Tuhan e si erkuasa i bas kegeluhenta? Janah enggo nge sicidahken buah kekelengen Yesus e nandangi kalak si deban? Tandana si terjadi, si pertama lebe si perlu sigargari kerna dirinta. Uga nge kerna rasa iri hati, bage pe dendam i bas kegeluhenta i bas paksa enda. Perban kai? Temanta ngajuk kita ersada i bas minggu enda. Tidak mungkin, la kita mungkin ngasup ersada ras temanta, adi lit denga je biak-biak dendam, adi lit denga je kerna iri hati i bas kegeluhenta. Genduari berkembang kerna istilah ngatakenca nina 4S, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Coba sigargari kerna pusuhta pribadi lepas pribadi. Enggo nge tuhu-tuhu kita menang i bas kerina si enda? Tandana bahwa memang Kristus enggo ngkelengi kita, Kristus enggo memenangken kita i bas kita ndalani kegeluhenta. Gelar minggunta i bas paksa enda nina, e me Quasimodogeniti, ertina bahwa tedeh, ketedehen ate anak si mbaru tubuh nandangi susu pertendin. Berarti kemenangen Kristus, kekelengen Kristus si enggo isehkenNa e man banta, berarti tuhu-tuhu e enggo harus jadi gaya hidup kalak si enggo ngakuken Kristus i bas kegeluhenna. Hidup baru. Hidup baru berarti ada suatu pembaharuan, berarti Paskah. Paskah berarti tuhu-tuhu harus memberikan pembaharuan i bas kegeluhen sekalak kalak si erkiniteken man Kristus. E makana i bas paksa enda, mari dage kita erlajar kerna kai si enggo icidahken Yesus e i bas kita ndalani kegeluhenta. Mari kita erlajar uga kita ngasup ngaloken kerna kekurangen temanta. Mon-mon i bas kita ndalani geluh enda, ngaloken kelebihen kalak ngenca kita ngasup, e pe sebagin ka lit kang kita enda pe ngenen kelebihen kalak pe la ateta ngena, sebab kai lit je biak kerna iri hati. Tetapi memang enda, ya, banci sikataken, ya, terkira nge enda kerna jelma si bagenda rupana. Tetapi si paling penting genduari, bagaimana kita mampu menerima kekurangan orang lain. Arah kita mampu ngasup ngaloken kekurangan kalak, la banci lang guna mpersada arih, mpersada ukurta i bas kita ndalani kegeluhenta, pasti kita ngasup. Mari kita nggeluh bagi ende-enden pujin si enggo rusur siendeken nina bagenda, "Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajah-Mu kemuliaan Raja. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan." Siapakah diri kita bisa mampu menghakimi orang lain i bas kekurangenna? Labo lit hakta sebab kai? Senina turangta e pe tinepa Dibata si cukup luar biasa. Kemulian Tuhan pe lit i bas temanta, lit i bas senina turangta e. E makana mari i bas kita natap temanta, i bas kita ngenen kerna kalak si deban, mari kita belajar untuk melihat hal-hal si positif i bas dirina. Sebab i bas diri temanta e me teridah kerna kemulian Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta. Baru si berikutna i bas bahan khotbahta enda, i jenda pe kita ipersingeti uga gelah ngasup kita sisampat-sampaten i bas kita ndalani geluhta si tep-tep wari. Ngasup sisampat-sampaten. Dasarna kai? E me kerna keleng ate. Aku ngatakenca keleng ateku kam, berarti itu harus ditunjukkan, sicidahken i bas kita ndalani kegeluhenta labo terjeng babah. Berarti ada praktek, lit aksi je. Kasih itu berbicara masalah pengorbanan. Berarti i bas kita ngatakenca sikeleng-kelengen ersada ari i bas sada persekutuan e, ngasup kita saling memperhatikan sada ras si debanna. Sisampat-sampaten kita maba baban geluh e i bas kita ndalani wari-warinta. E makana la banci rang arah kita saling memperhatikan satu dengan yang lain, la banci lang kiniersadan e pe pasti reh paguhna, reh gegehna i bas kita ndalani geluhta. Ulanai si inget kerna biak-biakta kalak Karo si ngatakenca acece nina, anceng cian cikurang me bage me ia. Ya, cian lalap. Merasa kita lebih hebat, sicukuraki kalak si deban. Bagaimana kita bisa mengasihi satu dengan yang lain? Adi biak-biak si bagenda lalap tertanam i bas dirinta. Kita tidak merasa bahwa penderitaan kalak si deban e ikut bagian dari penderitaan kita. Kebahagiaan orang lain bagian dari kebahagiaan kita. E makana gelah si enda kerina banci terjadi, mari siendesken kegeluhenta man Tuhan. Ernalem erpengendes man Tuhan adalah kunci uga kita ngasup nggeluh i bas keleng ate e. Mustahil sekalak jelma ngasup ngaloken kekurangen kalak si deban adi labo ia ersada ras Kristus i bas kegeluhenna, janah kekelengen e itu adalah buah dari pertobatan, bahwa Kristus enggo tuhu-tuhu nggeluh i bas dirinta. Bage pe arah bahan khotbahta enda, sebab minggu enda kita ngelakoken kerna sidang Majelis Sinode si pe-36-ken, arah bahan khotbah enda pe iajuk kami kita, gelah mari radu ras kita ertoto nandangi gerejanta, gelah persidangen sidang Majelis Sinode i bas minggu enda pe kari erdalan alu mehuli, ndatken keputusen-keputusen si mehuli. E ngatakenca gelah tuhu-tuhu satu visi, satu misi kita guna kiniulin GBKP enda. Janah sitotoken gelah tuhu-tuhu moderamenta si terpilih pe i bas periode enda kari, tuhu-tuhu sekalak pandita ntah pe pertua diaken si tuhu-tuhu banci mpersadaken kerina arihta i bas GBKP enda bagi bahan khotbahta enda. E makana tek kita, arah sidang sinodenta enda pe banci reh sikapna reh majuna GBKP enda. Tuhan si masu-masu katana, Tuhan si masu-masu kam kerina perpulungen kami, i ja pe kita tading. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, arah katandu si banci begiken kami i bas wari enda, si ngajari, si mpersingeti kami, gelah ngasup kami nggeluh i bas kiniersadan, buah i bas kiniersadan kami ras Kam. Kalak si ngaloken Kam jadi Tuhan ras Juru Selamatna, tuhu-tuhu si e harus icidahkenna uga kami engkelengi kalak si deban i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ngasup kami kekurangen teman kami, ngasup kami ngidah kerna kelebihen teman kami, gelah arah si e Bapa, banci tuhu-tuhu kami selaku anak-anakNdu banci jadi sira ras terang nandangi jelma si nterem si lit i sekelewet kami. Enda me toto ras pengarapen kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Genduari mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, ras si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, gundari seh paksana kita guna mpepulung kerna persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahenta nina, "Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukul." Erpalasken Roma 12 ayat 1b. Tupung sipepulung persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken ibabai organis ras song leaderta. Persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafatta. Ertoto kita. Ipuji, isembah ras ipermuliaken kami Kam, i bas kerina kuasa ras kekelengenNdu si tetap nemani bage pe ngarak-ngarak perdalanen kegeluhen kami. Seh i bas wari enda, Tuhan, banci denga icukupkenNdu kerina keperlun-keperlun kegeluhen kami, bage pe iberekenNdu kami tetap kejuah-juahen, iberekenNdu kami gegeh kepentaren guna ndahiken kerina dahin kami. Janah i bas kebaktin enda pe ngaku kami, Tuhan, tek kami kerina kiniliten si lit i bas kami e, rehna i bas Kam nari kap. E makana arah kebaktin enda iendesken kami persembahen kami nandangi Kam. Aloken pasu-pasuNdu persembahen si enggo iendesken kami enda bagi bunga si merim i adep-adepenNdu. Janah erpengarapen kami tetap nandangi Kam, Tuhan, gelah Kam tetap si masu-masu kerina si tading i bas kami, bage pe pasu-pasu tetap dahin-dahin si nilakoken kami, gelah ertambah-tambah pasu-pasundu e ku bas jabu kami, bage pe i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami Tuhan nandangi gerejandu GBKP. I ja i bas tanggal 15 seh ku tanggal 18 enda, ilakoken me sidang Majelis Sinode guna ncakapken kerna masa depan gerejandu GBKP enda. Mindo kal kami nandangi Kam, Tuhan. Pasu-pasu kerina panitia si enggo mempersiapken kerina persiapen-persiapen sidang Majelis Sinode enda, terlebih i bas paksa enda, i bas masa pandemi COVID-19. E makana ilakoken kami me persidangen enda alu ngelakoken secara virtual. Kam si masu-masu kerina peralaten si enggo isiapken, bage pe mindo kal kami nandangi Kam. Pasu-pasu kerina peserta pe, berekenndu pemeteh kepentaren nandangi kerina peserta sidang Majelis Sinode, gelah ngasup ia makeken kerna peralaten-peralaten si lit i bas ia pe alu mehuli. E makana komunikasi antara kami si ikut muat bagin i bas kerina anggota persidangan enda pe banci erdalan alu mehuli antara panitia bage pe pimpinen sidang, moderamen kami seh ku kerina anggota-anggota peserta sidang Majelis Sinode i japa pe kari tading. Bage pe mindo kal kami nandangi Kam, Tuhan, gelah Kam si masu-masu gerejandu, gelah tuhu-tuhu i bas sidang Majelis Sinode enda pe ilakoken kerna pemilihen moderamen. Mindo kal kami gelah Kam si erkuasa nandangi kerina peserta sidang sinode, ngasup kami ngangkai sura-surandu e, ngasup kami ngidah kerna sura-sura Tuhan, gelah tuhu-tuhu Tuhan, ngasup kami memilih pemimpin gereja kami alu erkemalangen nandangi Kam, e makana si terpilih pe pagi Tuhan, bagi si isura-surakenndu, guna kiniulin perdalanen pelayanen i tengah-tengah gerejandu GBKP enda. E makana kerina si enda iendesken kami man bandu Tuhan, gelah Kam tuhu-tuhu si erkuasa. Bage pe ertoto pe kami i bas paksa enda, sue ras katandu si ibegiken kami i bas wari enda Tuhan, gelah ngasup kami sikeleng-kelengen sada ras si debanna, ngasup kami nggejapken kai si igejapken teman kami si lit i bas kesusahen khususna. I bas paksa enda ertoto kami nandangi senina turang kami si kena bencana alam banjir bandang i Nusa Tenggara Timur. Bapa si ni Surga, la lit gegeh kengasupen kami guna nampati senina turang kami enda, tapi tek kami, kuasa pertoton kami i bas paksa enda tuhu-tuhu ibegiken Kam, guna mereken kejuah-juahen kesehaten nandangi kerina kekelengen kami enda, gelah ngasup ia ngaloken kerina situasi keadaan si ialamina, janah Kam si ndudurken tanNdu si melias, gelah tuhu-tuhu arah kerina tan-tan, khususna pemerintahan kami, bage pe donatur-donatur banci nampati kerna kiniseran kekelengen kami enda. E makana i bas wari-wari si reh enda tuhu-tuhu igejapkenna kuasa keleng ate Tuhan arah kiniseran si ihadapina enda. E makana kemenangen Paskah si enggo irayaken kami pe la bene i bas ukurna, tetapi arah kiniseran enda pe reh ngasupna ia muji ras mpermuliaken Kam. E makana Kam tetap si mereken gegeh kesabaren man bana, janah ajari ia gelah tetap ngasup setia muji ras mpermuliaken gelarNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe la lupa kami ertoto nandangi kerina perpulungen Tuhan. I japa pe tading i bas paksa enda Tuhan, bereken tetap kejuah-juahen kesehaten man bana, pasu-pasu kerina isi jabuna, I bas kebiaren-kebiaren kami kerna pandemi COVID-19 pe si bas paksa enda Kam tetap si mpetetap ukur kami, janah si ngajari kami gelah tetap setia i bas protokol kesehatan, sebab si e tek kami. I bas protokol kesehatan e pe, e me arah pemeteh si rehna i bas Kam nari. E maka selaku kalak si tek nandangi Kam, ikut kami muat bagen guna nguraki kerna penyebaren COVID enda arah kesetian kami, e me i bas protokol kesehatan. E maka Tuhan si masu-masu kerina perpulungenndu, gelah tuhu-tuhu tetap ngasup guna ncidahken kesetian nandangi Kam, alu tetap njagai kerna kesehatenna pe. Bapa, i bas kerina sura-sura kami si gedang-gedang wari enda pe, i bas kerina aktivitas si ate kami ilakuken kami, Tuhan tetap si jadi sekalawal kami. Enda me toto ras pengarapen kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, gundari mari sisehken perpadanenta man Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bagi kel me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, ateku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sebab ietehNa i bas kai nari kita itepaNa. IngetNa me maka abu kap kita. Ateku tetap erkemalangen man baNdu. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Amin. Enggo sibelasken perpadanenta ras Dibata, mari dage ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 396. Dibata si masu-masu kerina dahin e. Sipeduaken. Sada ari ras sada ukur min kita, sisampat-sampaten bas ndahiken dahin e. Amin gia mbelang si man peranin e, tetap meriah ukur ras dahin ka pe teme. Amin mbue perbeben si ngampangi dalinta, kuasa Tuhan kap arah penggeluhta. Petetap pusuhta ola nggeleh ate, Dibata si ngelayasi kerina dahin e. Gundari mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, dalankenlah si ngena ate Dibata, rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanndu e sue ras kai si ngena ate Dibata. janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan si kami man bandu i bas kami enggo ngelakoken kebaktin i bas minggu enda. Kami ertoto pe kami kerna kerina anak-anakNdu Tuhan si enggo megi guna pelaksana kebaktin enda, si ertoto penaruh, organis, song leader, Tuhan tetap si mereken kuasaNdu, nandangi kegeluhenna, gelah arah sidalakenna pe terpuji dingen mulia Kam. Bage pe ertoto kami kerna serayan pendeta kami, si ngulaken liturgi, si bage pe renungen bas minggu enda. Tuhan si mulih bas kegeluhenna. Gelah banci tuhu-tuhu arah e pe, banci tangkas sura-suraNdu bas kegeluhenna. Kerna kerina keluarga, Kam tetap si masu-masu ersada tading bas gelarNdu saja. Bas wari enda pe Tuhan, Kam tetap si ngawali kegeluhen kami. Alu tunduk ertoto kami enda, endesken kami arah Jesus Kristus, Tuhan dingen Pemada kami. Amin. Mejuah-juah, selamat.